Guys, welcome back to Speaker Nawe. I'm your boy uTheda DJ. So today sibuyile as uSpeaker Nawe, besinithembisile ukuthi ke sobuya sibuye ne-new host, sibuye ne-episode yokuqala, iSpeaker Nawe show lesi. ISpeaker Nawe show soba khona nje throughout kuze kuphela unyaka. So today so introduce uLove Diesel kuSpeaker Nawe, sijoyinile. So Love Diesel, welcome to Speaker Nawe. Right? Sure, 4000, ndiyaphila, njani? Asaphila, sibonile ivideo yakho itrend apho ukuthi awufile uSpeaker Nawe. Bengalindelani maybe ababukeli beSpeaker Nawe. Awuthethe nabo wami. Molweni guys, ninjani? Ndim Love Diesel. Phinde nabuya ke siSpeaker Nawe, ndizonibona, sizohlala apha sincokole ngezinto ezininzi, izinto ezitrendayo. Andifuni ungena into deep because ngikhala ulandela wena. Naba abanye bathi babukele, uthethe nabo. Oh, nangapha nangapha So guys. wena lo. SiSpeaker Nawe unyaka wonke guys. So sihleli sonke, akho nditheni man, sonwabani. Akho ndizokuphosa, sikhona. Okay, so guys, iSpeaker Nawe show, maybe kuba abangekho familiar ne-channel lana, just ndiyishow nje mfishane, I think izoba u-20 minutes. So sikhuluma nje ngezinto ezenzakalayo, ezinye zenzakala locally, ezinye kuJozi. So abantu sobafila ini ngama-gift guide, music ozayo. Akhona nama-features asolo siwajoyina makukhona ishow ilo iqhubeka, but for now besifuna ukuthi ke kube khona i-artist elizovala ishow every time masirekhode iSpeaker Nawe, kube ne-performance ezivala ngayo. So today asinayo i-guest, obviously uLove Diesel u-artist, so sithembe yena namhlanje, asimazi uzobona ukuthi siphefumumelani mase kuphela ishow. But iSpeaker Nawe nje ezisiqala namhlanje, besithi ngifuna siqale nge-topic ukuthi maybe ake sinikeze abantu ithuba, unyaka uyaqala, maybe bakhona abanama-comment, bakhona abafuna ukukhuluma nama-ex abo. Maybe wanganikezwa u-30 second ukuthi i-message ongafuni ukusho ex yakho. So sifuna usithinte uSpeaker Nawe, mhlawumbe uma uthi une-message ufuna ukusho ex yakho, so kunika nje ithuba, maybe mhlawumbe nisengabuyelana. So uma uthi mhlawumbe ufuna ukusicontacta ku-WhatsApp, inamba 073 390 0851 leyo. So ungasenda i-voice note yakho, even usende ivideo, thina simind ukueditha la. So and sothatha nakuma kuma-albhamu-ke lawa azayo, because I think mningi umusic ozayo this year. So maybe ukhona umusic olindele this year? Zininzi albums endizilindeleyo, but before ndingene kuzo ne, mandiqale ndikhomente kwezi features othetha ngazo uba I think zii-features ezirayithi. Abantu bazokonwaba xa bezokwazi umane bekhomenta kwizinto esincokola ngazo. Even for ii-artists, I think izoba yi-opportunity egrand le. Imagine every week kube khona i-artist ezofika apha izosiphefomela. So guys, ningaphoswa, make sure uba i-opportunity uyayithatha. Abantu abanintsi ke bafa ngoba ii-opportunity abazithathi. Iyafika i-opportunity, umntu ayibukele, igqitha nendlela, yabo. Otherwise mna zinintsi, khona ii-albums ze-hip hop endizilindileyo kulo nyaka. Ikhona le ezodropha before uJanuwari aphele, kaPretty Ugly ke. Sike sathi xa sincokola noButsaza kwistudio, wathi hayi, uPretty Ugly Ah, no. kakhulu kakhulu kakhulu. No, kakhulu. No, just abantu abaningi bayamazi but abawazi umusic wakhe. Iyona iyona ngxaki yami ngayo, but ngiyazi ukuthi uyarapper, unama-bars and stuff, but ithini i-title ye-album yakhe? Maybe usuke wayibona. NguDust. I Dust. think nguDust i-title elandela i-album yakhe ebeyidrophile kwiminyaka edlulileyo, igama layo ibinguSoil. So I think last thing ngizwa ama-rumors ukuba uthi udrop last album last year, usephinde wabuya futhi, because I think there was a rumor uthi uretire ku-music. Ndiyayikhumbula loo nto and I think noba wayithengisa qha, wayefuna uthengisa. So ubuyile again. Ubuyile okanye yiyo le album athi i-album yakhe yokugqibela. Yeah, but something ayidrophile last year, wayithi last project, ngiyakhumbula abantu babe-rate uba no, anyway. But ke uba izoqhuba kanjani, soyibona nge-26 kaJanuwari, ezophuma nge-26. Ewe, MT izodrop u-DIY 3. Yo, kunini silindile. Do It Yourself Part 3. Okay, hayi, nayo iyona-ke album engathi nami ngiyilindile hip hop, because I think bekuthiwa izodropha before kuphela unyaka. Why yiyo yona uyilindayo? No, MT kudala, I think last album MT yayiphume in 20 Logan 2021, I think. Oh. So I think sekuyisikhathi esiningi kakhulu, and after sephuma album yakhe uphinde waba ne-break up. I think une-story, i-message izoba ningi khona, because yonke engiyilalela kakhulu hip hop mina, angifuni umuntu odropa now and then, but mase siyalalela like i-content. I think u-MC ziningi into afuna ukusherisha nathi, because akayena nomuntu oposta kakhulu social media, so ngilindele le. Mna into endingayitsho uba I hope ii-features zakhe like zizokwehluka kulo nyaka, because ixesha elininzi kwii-album zakhe uhlale esebenza nezaa artists Iitshomi zakhe. zase-ATM, ooSjava, ooSaudi. But nale ndithe xa ndikroba ndabona uba ii-features zakhona ngoo-Aries, ngoo-South, abantu baqhela uba-featurisha. But u-Emtee no-Aries kudala bagqibela ukusebenza. I think bagqibela isa-under i-Ambitious. I-Ambitious, ne? Because bake baba ne-beef because i-Ambitious after u-Aries ephumile, u-Emtee bam-turn against so I think lo feature ngingafuna ukizwa nabo because yeah, But iyeza ke, because Aries uyam-approacha u-Emtee kuTwitter xa ndicinga, wathi cela mfake kwingoma, and then noSaudi wakhomenta apho wathi naye ucela uba khona kuloo ngoma. So I think ikhona ingoma ezobe inoSaudi no-Aries esingayilindela. Are you a fan of Aries? A big one. So yeah, I think ngifumene umuntu o-right. Ithini i-comment yakho about ukuthi, like, I feel like ever since I left i-Ambitious akanayo i-hit song, like maybe a commercial song, but still use-popular and une-fan base yakhe emlandelayo, emvumela noma kuthiwa uthethe izinto ezingabhadlanga, ehlezi behind lena, so Andimazi yazi uba wenza kanjani i-Aries, because nam like But don't you think maybe uthi uyayidinga i-hit song, like maybe a solid song like efana ne-Paradise le ayenayo? Because I feel like ever since ashiya i-Ambitious akakaze ebe ne-hit song. Nami i-opinion yami le, like, but i-fan base usenayo, strong na, and I think iyamsebenza ukumsebenzela, but I feel like Eyi, unzima wonke lo umuntu uyayidinga. mbuzo. Ah, no, ngibuza kwenezi-fan, just i-comment yakho. Okay, as a fan. Ngiyawazi ama-fans a-Aries a-sensitive, ahlezi e-defenda yonke into apho ku-Twitter. Hayi, mna Aries ndiyamthanda. Like yabo, Aries ndaqala umlandela engeka-blow up no-blow up, but ndingatsho ndithi le nto uyithethayo to a certain extent yinyani, because ngoku andisamameli kakhulu ngenxa yolu hlobo lezi ngoma azenzayo. And thina abantu Azisekho that thina abantu nice. esimamela iradio asimboni. Yabo, and akasubmithi ke, bekade engasubmithi nosubmitha. Ii-fans zakhe ngabantu bako-SoundCloud and stuff. Ay, okay, enough about u-Aries. Ukhona omunye umuntu okhiphayo, like abantu aba-interesting, ba-serious? Zikhona ii-albums ezingekachazwa amagama azo uba izobe izintoni, but I think i-album kaKwesta ne-album kaFlame. Yeah, Flame, yeah, I think uFlame yo. Ikhona nenye i-single ebeke wayidrop apha ku-YouTube Dala gqibela ezinsukwini. ukhipha, dala gqibela ukhipha project uFlame. I think nami I'm looking forward to that. Zininzi Then mani ii-albums eziphumayo, noBig Hash uzobe drop i-album kulo Yo. nyaka, but i-album ekudala siyilindile ke yona, Heartbreak Hotel. I think isi-too late. uBig Hash uke waba big like kuma-socials, like ku-YouTube, Spotify ngalela xesha. Ukube wayidropha ngalelo xesha i-album yakhe, I think ibizokwenza ama-numbers a-serious. Andiyazi But-ke why ama-fans akhe artist maybe asamlindile, but I think seku-too late. I don't think basekhona abantu aba-interested ngaleyo ndlela ku-Big Hash. But I think album enkulu esingayilindela kulo nyaka from hip hop, album kaNasty C noCassper. Benza i-album bobayi-two, ibizwa Thick, but Thick and Short. After ezi album eziyi-two abazidrophileyo, like uNasty C wadrop I Love It Here, uCassper wadrop uSolomon, and bebekwi-tour bobabini. So I think umculo abazowenza like ngumculo o-genuine, omnandi. Yeah, mina ngi-fan yakhe Spanyovis Ne? since from day one, but I feel like i-album le bayenzayo uCassper Nyovest uzama ukurida ku-wave kaNasty C. KaNasty C, because akafuni ixesha lakhe liphele. Yeah, no. Kanti noxesha lakhe alizukuphela because une-catalogue eningi, but I Ne? think ufuna ukubuyela kuma-charts because uNasty C wenza ama-numbers. I don't think kuzoba i-good album. Ne? Even umusic abawenza together, mina like uCassper lo ngimthanda, like khona le ngoma abayenza i-Jump. I know. It was a song nje like, yeah. Usaba sayiperforma even today. Yeah, but Ubeyiperforma. because kukhona u-Anathi, like ayikho something engibona like i-connectayo ku-music ka especially uNasty C music akawenzayo current lo. I don't think uCassper uyafitha kuwona, but since basayine kuma-major bobo-two, because I think baku i-Def Jam Africa. So But I think ibona into abazama unayo indawo em-underestimate-ayo uCassper. uCassper unswevu. Like I'm a Nyovest fan from day one. Ngangumuntu oyekhona kufila iDome 28 October Eyokuqala, ne? 2015. Oh, Yesibili ese-Orlando I was there, eyesithathu yayise ese-FNB I was there, esi-4 ese-Moses Mabhida I was there. Okay, Nama-album aCassper awu-4 original. Inoba yintoni angayenza ehlukileyo ukuze like abuyele abe nguCassper umaziyo? I don't think ikhona into esengayenza, usekwenze konke. Ne? Because even album yakhe, even no akaphusha music video, I think useka-achieve wonke, even business side ne business usorted, so I don't think uyayidinga another hit song. Maybe ama-fans amfakele i-pressure, but I think mina uCassper. I-GOAT. So, masibala ama-GOAT uzongena kwi-list even without ukuthi ephinde ebe nenye i-song because nge-31st ubekhona lapha eDurban. So lapha uTira webhukha ama-artist awuthi hip hop kwakuwu-Blxckie no-Cassper. And umuntu waba ne-performance e-right kwaba Cassper Nyovest because into abanga-understand abantu abaningi, i-First Durban Rock i-concert yabantu be-house. So uma uthi uyi-hip hop head laphana awuzukusurvive because basheshe ukubhoreka abantu bakhona. So uCassper because une-experience, unanengoma zamapiano, uyakhona uphinde adapt futhi and uyakhona nokujiva. So uyena umuntu waba no-performance. UBlxckie unengoma ezininzi ezimnandi ze-hip hop but i-performance yakhe engekho because akana energy laphana, i-crowd e-different. So I think uCassper usenayo leyo nto yakhe I but think naye safuneke but kuninzi kule album afuneka yabo I akufundile. Don't think ku-album yabo mina something engayilindela ukubona bo-two, but Ayi, nami mina opinion yami ngiyilindele. nami but I Na, I feel like i-album ezothatha i-chance leya. Andiyazi kodwa sayibona phambili. Okay, ikhona enye sekhona. I-album yokugqibela emasilindele i-album kaMaglera. UMaglera ke I think iyazenza waves. He's one of i-upcoming i-new artists ezintswembu kakhulu kakhulu kakhulu. So I think la album leya izoba uMaglera emuphi lo ulo ilo ne-flow e-one? Yeah. Lo nelizwi elikhulu. Yeah, but lo shanje nge-flow e-one kuzo zonke iy'ngoma. Okay. But it's almost naloo nto because i-flow omrecognize ngayo. Uke wayiva usithi, "Ha, uyayazi uba ufikile uMaglera." Ah, but like uMaglera u-creative, ayisekho enye i-flow. Angimcriticize yabona, I think into yakhe i-different kunabantu abaningi because even le ngoma le kuyona ebe yi-hit song kaCassper Nyovest, intoni? 018. 018, yeah, but inkinga yami noMaglera mina just i-flow kuba no Hayi, mna i-switch up but yeah, I think u-relevant, abantu abaningi bayamthanda. So nayo i-album yakhe ngizofuna ukuyizwa, especially ngizofuna ukuyizwa ngizwe i-flow kuba for the whole album izobe ushaya nge-flow eyi-one because eyi, ngathi i-flow akayishintshe isikhathi, yeah, but yana Into endingayithetha mna kuba into ebangela uba ndiyichaze uba ne-album yakhe singayilindela is because bakhona abantu abamthandayo labo ababukela esi Speaker Nawe. But as for me, andimva uMaglera uba uthini, so andikwazi umamela umculo wakhe. Oh, i-language. Because i-language yakhe andiyi-understand. Yeah, but ayisidope even ama-pages akhe. Yena yabo uthi nje like uphusha image yakhe. I think ugood kakhulu, like i-PR team yakhe behind it I think iyasebenza. So yilabo I think mina ngizomuvela kwi-house because especially ngifuna ukufocus kwigqomu lase-KZN because abantu abaningi bathi igqomu li-dead and stuff, but uma uye eDurban, uya kuma-event, uzofika ubone ukuthi actually igqomu Ubhukhe i-artists zegqomu. Yeah, not even babhukhe. Sometimes uyabhukha ama-artists amapiano, maybe kwi-line up ebe bawu-four, uDJ wegqomu ebe one or two. But uzobona uma sekuphefuma uDJ wegqomu ukuthi ubani umuntu ophethe aba because bayaphefoma like ipiano limnandi, liyavibe, nami ngiyalithanda, but uma usufika kuma-event, especially oseDurban, I think abantu baseDurban abakafuni uku-adapta I think ipiano into yaseGoli kahle kahle. Yeah, but liyadlala even naseDurban, balidownload, but I think kuma-event igqomu, especially eDurban, lisadominate kakhulu, especially uma uzohamba ama-event afana nabo First Durban Rocks, ilaba like i-event abantu begqomu ile because i-Afrotainment specialize ngegqomu. So I think this abantu akumele sibabheke kwigqomu eDurban khona na I think u-under i-Afrotainment uNdlo Junior, bese uba khona omunye umfana ophethe nje igqomu eDurban kuthiwa uGeneral Simamane. So ukhiphile i-EP yakhe iphume nje, sizophuma unyaka, so abantu abangakayi-check beyi-check leyo. And mase uba these two guys abade beyi-group ama-Discussion Boys, uyakhumbula? So asplitha, axabana ngey'ngxaki zawo, Gold Max no-Q. So baba uthi bagroup same album ngoDecember and lo uthi ama-album adope. So for the first time ngiyaqala ukubona igroup esplitha and then ama-members akhona I think Aqhubeke. Ah, even uthatha uqhubeka umusic, like molale album alo i-good nalo, even abantu abaningi bayacompare. So I think ibona abantu abasengaliseva igqomu nobo two because makuziwa ku-performance ugolide, like uGold Max usaqala ukuba modern artist than u-DJ because usephathana ne-mic. I think uTiro olandela waseDurban because ngiyambona and ubesondele noMampintsha kakhulu. So I think abantu abaningi even this kuba hit song izoba khona isong ephuma between those two, is either Q or uGolide, but uGolide I think iside lakhe loba artist selakhula kakhulu. So abantu abawu-two nje ngilinde ama-album abo because I think iDurban sifocuse kakhulu ukubona-ke, obviously-ke nawe uthi ukuzinika i-pressure kumele khiphe something Thukzini. Because lento ayenze last year, but I think abantu abawu-two nje begquma kumele sibalinde, but especially upcoming abantu abaningi abangamazi eMzansi. uGeneral Simamane, especially uma umuntu othanda ama-mix, uya ku-YouTube umsearch kakhulu, uyena muntu uproducer wegqomu ugood kakhulu. So ibona abantu engibalindele this ukuthi bazoshow up eDurban, and I think even South Africa izoba notice. So iwona-ke abantu engifuna ukurate kubona la masiza ku-music this week. Umaskandi. Umaskandi this year, I think kuzoba rough. Kuzoba rough, ne? Yeah, kuzoba rough because after lento eyenzekile, song of the year, I think kuzoba rough because uMthandeni yena uGcokama Elisha, since engawinanga le award, I'm sure there's already a song ebhalwa i-diss song kaKhuzani, because abazwani, and uKhuzani naye since ephule out, because uthe, I think izolo bekune handover ye-check since ewinile, so bese bekuKhozi FM izolo, bamnikele izi-check lakhe 100,000, which I think it is not fair, because wathi account uKhuzani uthola amavoti awu 900,000, but uKhozi limsayinele i-check 100,000. Mawuthi account ama-SMS ayibiza 150, so laba bakwazi ukwenza i-maths, kungathi 150 times 100,000, so this means uKhuzani wenzele uKhozi FM imali more than 1200, but usanele i-check 100,000, and lo mali imali ayifumana kuma-gig within a weekend uKhuzani, because already mayibhukho government yona price akayi-charge 160K. So I don't think le fight lento be worth it because Ne. Hayi, incane kakhulu lo mali, 100,000 for umuntu othola amavoti amangaka. No, I think le competition yasoKhozini into ebhedayo, into ekumele ivalwe kahle kahle leyani. I-opinion yami. Ivalwe? Ah no, kumele ivalwe, or at least beshintshe i-concept. But uKhuzane-ke uthe uyapull out, so next year I think akuzuba ne-competition, kuzoba ne-competition e-healthy, because uthe no, ufeela ngathi uma kukhona ne-competition akekho umuntu wase-South Africa ungawini, and nami ngiyamvumela lapho because abalandeli bakhe benza kakhulu. Eyi, kakhulu. La Blue Nation leya. So i-Blue Nation, awuthe uKhuzane use-right ngey'ndondo, so anyone ofuna ungenele i-Song of the Year ngangena nese. So uKhuzane uthe u-out, so yeah, I think leyo ayi-decision e-right yaKhuzane because usenama-award already maninzi, so. Okay, bengikuva uthetha nge-Cotton Fest. Yeah, so masimovela ku-Gift Guide. So this iphumile i-Gift Guide i-Cotton Fest ngomhla ka-6 April, so ise-Joburg because isebenza iba khona ese-Durban, iba nge-Durban July, and then kube khona le iba se-Cape Town. I think last year e-Cape Town bayenze two times. So this one originally yaqala uRicky-ke, so i-original date i-Cotton Fest beku-February before uRicky eshone, but since uRicky washona, I think kwakusele 2 weeks kufika i-Cotton Fest, so bayimuvela. So I think sine date entsha, sizoba ngo-April, which I think is ufair because ngo-February abantu basuke bese-broke, so singenamali la Kukhona nemicimbi ye-Valentine. Yo, because ngiyakhumbula yayenziwa ngo-2 February, imagine phela uJanuary sekumele sibe seJozi. So eJoburg at the station, Cotton Fest u-6 April. So and then there's also another gig eclose nasi la, I think kumele sibe khona ezo-speaker nawe, so isemthatha uma ukuthi uMr ubukele, sifune sifake in mfethu kuma-VIP, sifuna u-interview abantu, sifuna exclusive. So Khona. 1 March isemthatha, ise-Highness, Young Rich and Famous. Thina sikho-ke rich, but siyafuna uba inside Yeah, laphane. Suke waya e-Highness before? Andikazi ndiye, ndizobe ndiyaqala. And Yo. hopefully ndizofumana ivibe emnandi phaa nabantu abaright. Yazi, i-Highness ngike ngaya once, khona omunye umjito wangisa, ngangibuye eJoburg, sengiphelelwe i-transport and then ngafumana i-accommodation. So ngike ngaya i-Highness, but angiyazi vibe yakhona. Ngafumana i-accommodation yakhona because i-behind i-Highness apho, so angikangeni nami i-Highness, and ngibona ukuthi laphana kuncipha izinto ezi-serious, kuyasonke lapha, so Uzosenga lo nathi. Obvious, Young Rich and Famous, so kumele sibe prepared. So 1 March bafethu, ikhona i-event enkulu eyenzakala, ibirthday kaMisty. So uMisty i-promoter ekuyiyona le kuleli side lethu la, especially uMthatha nani nani. So uyena umuntu ozama wenza ama-event, unalo inside lama-sound system, so I think omunye umuntu okumele simsupport. I think ngiqala ukumbona eKhayazi, khona i-event abebenze eKhayazi last year, kukhona uKharo, I think wawukhona last year, kwawu-December 26. Leyokugqibela le sebuye ukugqibela uKhairo. No, leya last year ngiya, oh, kambe last year sekuwu-22. Okay, mina le ngithithi ngaya 2021, 2022 December. Okay, khange ndiye ke. Oh yeah, ukhona uKharo lapho because uKharo ekhaya sebembhukha now and then. Yo, nasekhaya. Bayamthanda yo. Yo, Bayamthanda nasekhaya uKhairo. Sisacela abanye o-DJs, siyamthanda uKharo nathi, but besacela abanye bafethu. Hayi Umzekelo kabi. ubani? Eh? Ubani umzekelo? Anyone, especially amapiano, sithi ekhaya saba khona sikaze silandule Nkosazana Daughter. I mean, Amifaku. Anyone. Mna ngicela uCassper Khayaz. Yo. Yo, Cassper Nyovest, u-think bengam afford apha e-Eastern Cape? I don't think so. That's why bengingambhukhi. Yeah, I think u-expensive. Into esingayiqapheliyo uba nyhani ezi aba DJ ndandicinga bayadura, only to find out uba ba-cheap. Yeah, kuyanegotiate, especially uma uzobathola during the Ngo-December. During Oh, the, during the year. Yeah, la belambe khona ngoJanuary ama-price aba-drop, ba-negotiate, basuke be-right. So, but I don't think uCassper unayo i-fan base Eastern Cape. Bengayifila apha iKhayaz for Cassper Nyovest? Yo, I think bangayifila apha. Yo. UCassper yi-hip hop artist enkulu kakhulu. Kakhulu. Yeah, so Khayaz, ubhuti uKhaya lapho, hayi, nesibizeleni uCassper. Cela uCassper. Cela uCassper Nyovest. Phela bayi-hip hop bafethu nje. So, yeah, iyona-ke nje i-show ya this week. So abantu abaningi besafuna nje ukubabonisa i-structure se-show. But kulaba abazosendela ama-comment ngale ndaba zokuthi bafuna ukuthini ku-Exam. So siwafaka nayo just before i-performance kaLove Diesel. So siwafaka ama-comment abo and please. Kososuthu uba wena urhala uthini kwe-ex yakho? Yo, ingxaki mina ngisenayo i-ex. Angisenayo. Awusenayo? Angisenayo. Yayaphi? Angisenayo i-ex mina. I-long story yabo leyo, yofuna i-episode yonke leyo. So yeah, so I think nje so Sizoba kuwe. Yeah, no, so yakuwe. So bakuthola lapha abantu kuma-socials abafuna ukubukela i-show. Sispeaker nawe. Abafuna ukubukela le show. Yeah, Awam awakho. Ezam. Oh, Project Phumelela Love Diesel Facebook naku-X, laa nto yayikade ibizwa ngoba ngu-tweeting X, ngo-Project Phumelela Love Diesel, Instagram, TikTok. Ndinayo ne-WhatsApp channel. Kukhona izinto ekuthiwa zii-WhatsApp channels, guys. Uzofika usetshe phaa uthi Love Diesel, ungene phaa kulaa channel, zonke izinto zam ndiziposta phaa. Okay, ku-Twitter @go_Nkosi, ku-Facebook The Sabelo Mchunu, ikhona i-page lami engalungoyanga kakhulu, but The the DJ likhona. U-Instagram uyo uThe the DJ nakhona, but angiqhelanga kona. So iwona ama-platforms engitholakala kuwona. I-Speaker Nawe sikhona ku-Twitter @SpeakerNawe, sikhona ku-TikTok, iyona channel esifuna ukufocus kuyona because I think inawo ama-numbers esiwabona khona. So stay tuned ku-channel, sikhona naku-Instagram @SpeakerNawe. So I think iyona show, so ivala khona lapho, but abantu belindele i-performance yakhe. Ithini i-track ozoyiperform? So perform uDizo. UDizo, okay. UDizo ke i-cover yengoma kaCassper Nyovest ethi "Pardon My Arrogance". So performa yona ingoma yami, i-cover yalaa ngoma. Okay, yo, bengasiblock uCassper, usayine yale record label enkulu. No, So ma perform andiyithengisi i-cover. Mos le ngoma. Ingxaki the time i-copyright ayizusho nokuthi wena yabo, because once wadlala i-beat yakhe Ne. bazovele becinga uba siyuza lo music wabo. So yo, ayi, iyangisabisa le, but so decide leyo. So guys, thanks Okay, for if andiperformanga leyo, ndizoperforma "Congratulations", ingoma yami ke leyo. Okay, as long makuyo yakho 100%, because i-copyright la ku-Facebook yona, ku-YouTube yona isolisayo. So Hayi, yami ke leyo. So bafethu, bekuyona episode 1 leyo Speaker Nawe. Siyabonga abantu ababukele. So abantu abafuna ukuza kushow, especially ama-artist abafuna ukuzosijoyina, bafethu, send i-email. Sanazi aniqhelanga nge-internet, anifuni ukumamela. Sicela send i-email speakernawe@gmail or else 073 390 0851, WhatsApp number yami leyo. So guys, seyisho yokuqala lena, sazoba nama-mistake, but ishow izokhula. So stay tuned to Speaker Nawe and welcome Love Diesel to Speaker Nawe. Asibonge, danko. Okay, igama lam ndinguNokubonga Quma, I'm from Tata. So ndizothetha nge-ex yam namhlanje. Hayi, I don't wanna lie, eyam ex besithandana, but then things got complicated xa ndiza kuQumbu. Otherwise, hayi shem, yam ex ibiphamba, ndide ndayicoca noyicoca, there's nothing much I can say. Eyam ex bendiyithanda, sithandana shem. Hello, okay, this is Avi Wesophazi, eyona ntombazana yazo apha kuQumbu. Yho, hayi mna i-ex andinayo. I-ex, hayi andinayo. Ndaphuma kuwe, ndiphumile kwezange ndakubona nokubona ebomini bam. Ex ngutata womntana kuphela. So that means ndina two exes mna apha emhlabeni. Omnye nomnye andimbali nombala. Hayi ngeke. Isabelo ndiya. Ndimthanda yho, then aze kum kugayi athi into yobana, "Baby, masihambe siyongena endlini ne." Hayi ke, sihambe ke siyohlala endlini ke nomntu wam. Fine ke, sihlale sicofacofane ke, into zomcofocofo, cofacofane, uya-understand? Qha ke mna ke ndisabambe igazi. Remember, ndithe andiqayiqheli yonke le nto, ndimane ndimphusha, phinda ndicofa, phinda ndicofe ke, uyabo? Then ke ngoku ibe nguloo mcofacofane, uyayibo? Ndinxibe ibhlukhwe ke enamaqhosha, andikhulule amaqhosha, andikhulule amaqhosha, ndiphinde ndiwabhale nam amaqhosha, uyayiva? Andikayiqheli kaloku le nto. Sijijisana ngale bhlukhwe yam ke ngoku ngoba andizifili ndi-ready, uyabo? Okay, azothi u-guy andibuze athi, "Umanda baby?" Ndithi ke mna ke, "Ye." Athi, "Awukabikho ready na for what?" Ndithi ke mna ke, "A-ana, I don't think bendicinga uba ndi-ready ne," because I knew kwabe undibizela apha endlini uba sizokwenza le nto, uyabo? So mara ke ngoku ndiyazibona uba andikakabikho ready sani, so ndiyacela, ndicela sikhe siyeke kancinci, uyabo? Sizophinda ngelinye ixesha. Hayi ke, abengathi ngumntu o-understandileyo ku-guy uba okay, understande ke, fine. Andincipise izihlangu ke, besekukhulule nezo zihlangu ke bethuni, uyabo? Andincipise izihlangu, athi masabe ndikhaphe ke, andike ke izinto zam, undithengele momablis caba mandilaphuze ke apha endlini. Ndiqonda uba okay, sharp, ndizawufika ndithi ndisithatha phi ke mna ke izinto ekhaya. Ndiqonda uba okay, mandilaphuzele kwalapha endleleni, ndilaphuze, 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 tripha, uyabo? Ewe kaloku, uyabo? Okay, so ke ngoku hayi ke, sihambe, sihambe ke ngoku, ndiyofika ekhaya ne. Uthi ekhaya bayasuspecta ke ngoku, bayatsho uba, "Eyi, kutheni unezinto ezihamba ezibuya ngala maxesha ngoku umane intsha le nto kum?" Ndithi ke mna ke, "Yho, ha-ana kaloku, ntontontonton." Usisi wam ke, caba mna ndimqaphele uba ngulaa mntu uunderstandayo, caba yena uyandi-understand, uyabo? Athi, "Ha-ana, thetha baba, kwenzeka ntoni?" Uyabo? Ndithi ke mna ke, "Ha-ana sisi, okay, there's this guy ne." Ndimxelele isitori, ndimxelele, athi ke yena ke, "Oh okay." Athi, "Kodwa ke xa usawuzibona uba u-ready for uba uthini, uthethe nam, abafana bayamithisa," ntontontonto, ezaa advice ngezabazali niyazazi, uyaqonda? Bendiqonda uba yhu, ndenzela umjojo kwale nto ke mna ke, uyabo, ukuba ndizobe ndifaka izinto ngabafana, uyabo? Ndinqwenela nto uba umfana bendifake izinto zakhe, uyabona? Ningazi, yhu, ndandiqonda uba ndiyayoyika, ndiyonyanya kwa intombazane enezinto ifakwafakwayo, ibifakwa ipatshutshu ngabafana, uyayibo? So ke ngoku fine ke, ndiqonda uba okay, siqhubekeke sithethe efowunini nalo mfana. Ndibona uba iba cold ke ngokuba ndimfakisanga, uya-understand? Ndibona uba iba cold incoko yethu, ndibona uba okay, ndimbhaqile lona, alukho mos uthando apha, uyabo? So ndafumanisa apho guys uba abafana ayikho into abayifunayo ngaphandleni kwekhumeme. Ikhumeme, into efakisayo, bayayithanda bafana. Mna ndafumanisa apho. No way, Jose. Bhotani, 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 lilo ke lilizwe likaLove Diesel, saziwayo mkhulu ke, the public figure, inzalelwane yaqumbu, qumbu idolophu madoda. Bhotani, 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 lilo ke lilizwe likaLove Diesel, saziwayo mkhulu ke, the public figure, inzalelwane yaqumbu, qumbu idolophu madoda. Engithi popa ha, blow up ha, phumelela, Love Diesel, popa ha, blow up ha, phumelela, Love Diesel, engithi popa ha, blow up ha, phumelela, Love Diesel, popa ha, blow up ha, phumelela, Love Diesel. God, you be using all these foolish things to confound the wise. What you didn't do in 25 years, you can do it in just one night. Bomi ndivavanye kuvuleke ulwandle nakwelinye icala undiphe amandla. Yes, I have the power, yes, I have the might. In the spirit as a gift, ndithi Nkosi umoya wakho. Glory everywhere, uzuko yonke indawo. Light of the world, sibane sehlabathi. Bold as a lion, sibindi sengonyama. King in a kingdom, ubukumkani. I have this overwhelming feeling I cannot explain. I'm gonna blow up, bro. I don't have to know the details. I don't even have to know how. Right? You can crash, but ain't no way to destroy. Weapons form, they don't ever prosper. I do it proper, follow the procedure. Kumza is speaker, faith in mixtape is a bopper. Always been inside of me, this I say toddler, sowing seeds on a dream. Steps in order, desire in my heart. You would think it is a curse, but it fill me up. Uthando lunzulu olusuka ngaphakathi olamanyani. Yeah, lempumelelo ezayo, if you wait kungaphuka isikali. Bhotani, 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 lilo ke lilizwe lika-Love Diesel, saziwayo mkhulu ke the public figure, inzalelwane yaqumbu, uquma idolophu madoda. Bhotani, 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 lilo ke lilizwe lika-Love Diesel, saziwayo mkhulu ke the public figure, inzalelwane yaqumbu, uquma idolophu madoda. Ndithi Nkosi umoya wakho, yeah, papa, blow up, phumelela, Love Diesel, papa, huh, blow up, huh, phumelela, Love Diesel. Ngithi papa, huh, blow up, huh, phumelela, Love Diesel, papa, huh, blow up, huh, phumelela, Love Diesel. Ngithi papa, huh, blow up, huh, phumelela, Love Diesel. One more time, papa, huh, blow up, huh, phumelela, Love Diesel. Everybody, blow up, phumelela, Love Diesel, papa, huh, blow up, huh, phumelela, Love Diesel.